Genggong guys, datang nih. Wah, tulisan akun guys. Arya Suryanya diam tanpa kata dan malu untuk menyerahkan basurinya. Jadi awahan guys, play. Dan 2 unit lagi naon dia. Nah, itu pokoknya nama ya Polen AF Centran 3 unit ya, langsung meluncur masuk ke Makom Syekh Mahmud Bandung. Jaya masuk Makom Syekh Mahmud Bandung. Oke, thank you Mang, thank you. Oke, thank you. Pulang Jaya ya. Yuk. Mantap sayang.
Oke guys. Wah, jumpai guys. 1 kilo. Malu untuk membicarakan basurinya. Oke, satu lagi Bin Ilyas. Baru datang untuk menuju makom Syekh Mahmud Bandung. B25 ya. 0B25. Oke, Jennifer baru keluar dari makom Syekh Mahmud untuk melaksanakan ke makom Al Jabar. Mantap. Basurip om. Ohan om. Baik om. Nah, satu lagi guys. Yo. Mantap guys. Oh, lain. Ini yang masuk udah 3 unit ya. Bermelian Jaya makom Syekh Mahmud Bandung. Ada apa juga? Si Pak juga.
mantap guys.